Hola, ¿cómo están? Buenos días. Mi papá me pasó esta mesita mientras para poder organizarme acá con las cosas de la cocina. Como pueden ver, no se ve para nada ordenado, pero para mí es algo funcional. Igual voy a tratar de ordenar y acomodar un poco para que no se vea tan caótico. Ya, ahí traté de organizar un poco. Sé que hay muchos vasos. De hecho, tengo más vasos allá. Dejé las ollas también arriba del refri porque ya no tengo espacio y tampoco dónde guardarlas. Las cajas que tengo en la pieza ya están muy llenas, ya no dan para más loza. Así que voy a esperar a que mi papá me traiga la repisa para ahí poder organizar. Pero por el momento lo voy a dejar así como está. Mi pareja me compró la lavadora. Esta, Hisense, no sé cómo se pronuncia, de 10 kilos. Me llegó ayer, no, me llegó antes de ayer. Ya di el primer lavado. Y ahora voy a lavar esta sábana y un calcetín que se coló. Así que voy a esparcir aquí.
Tiene cierre suave. La vamos a encender. La vamos a dejar en normal y play. Y ahí que calcule el agua. Que calcule el agua y el tiempo.